En el corazón del Parque Nacional Tunari, un equipo comprometido protege uno de los ecosistemas más valiosos de Cochabamba, los bosques nativos altoandinos. Nuestro programa busca la protección, restauración y conservación de las funciones ecosistémicas que brinda el Parque Nacional Tunari para el desarrollo sostenible de las comunidades locales. A partir de la gestión 2022, iniciamos con la formación de brigadas comunitarias para el combate de incendios forestales. A la fecha, ya contamos con más de 10 brigadas en 3 municipios. Cada año observamos cómo el fuego arrasa con nuestros bosques nativos, pajonales y sembradíos. No queremos que se queme también lo que con tanto esfuerzo hemos logrado. Dentro del proyecto de restauración, cada plantín producido y deforestado es una vida. La Brigada A no solo combate incendios, participa activamente en las capacitaciones con comunidades, en coordinación con la Unidad de Gestión de Riesgos, gobiernos municipales y el CERNAC. Bienvenido, Inge. Gracias por venir a apoyarnos. La reducción de los incendios forestales viene a través del trabajo conjunto que se tiene con varias instituciones en el entendido de hacer una pronta respuesta, pero así también el trabajo coordinado con la Asociación Armonía de fortalecer sus capacidades de respuesta a nuestras comunidades. Es por eso que decidimos actuar. Con la prevención de incendios, protegemos los bosques nativos de la ladera sur del Parque Nacional Tunari.